Evet, Hayvansever programının ilk bölümünde Büyükçekmece Belediyesi'nin sokak hayvanları bakım, tedavi ve rehabilitasyon merkezindeyiz. Yanımızda Deniz Bey var. Deniz Bey, önce sizi tanıyalım. Sonra bu merkezde neler yapıyoruz onu yavaş yavaş bir anlatalım. Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz. Böyle bir fırsatı bize verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. İsmim Deniz Aygün. 2 yıldan beri Büyükçekmece Belediyesi'nde veteriner işleri şefi olarak görev yapıyorum. Bakım, tedavi ve rehabilitasyon merkezimiz Büyükçekmece ilçesinin Çakmaklı mahallesinde bulunuyor. Burada sokak hayvanlarıyla ilgili olarak yılın 365 günü kesintisiz olarak bakım, tedavi ve rehabilitasyon hizmeti veriyoruz. Bunu gerçekleştirmek için de devamlı olarak dışarıda acil müdahale ekibimiz bulunuyor. Ve İstanbul'da dışarıdaki acil müdahale ekibinde teknik personel bulunduran birkaç belediyeden bir tanesiyiz. Bu konuda da bir farklılığımız var. Özellikle hayvan popülasyonunun çok yoğun olduğu bir ilçe olmamıza rağmen ve çok sayıda da hayvansever vatandaşımızın olması sebebiyle faaliyetlerimiz çok yoğun bir şekilde sürmekte. Peki merkezimizin kapasitesi nedir? Aslında merkezin bir kapasitesi olduğunu söylemek biraz yanlış olur. Çünkü bir kapasiteni belirleyebilmek için karşınızdaki kitlenin de kontrol edilebilir olması lazım. Bizim faaliyet alanımızda sokak hayvanları olduğu için tabii ki belli bir yerde şeyini kesme imkanımız yok ama şu an için rehabilitasyon merkezimizde 1500 civarı köpeğimiz ve daimi olarak kalan 20 ve 30 civarında da kedimiz bulunmakta. Kedilerin genelinde de zaten rehabilitasyon merkezlerinde tedavi ve bakım yapıldıktan sonra alındıkları noktaya bırakılıyor. Aynı şekilde köpeklerimizde de böyle ancak bakıma ihtiyacı olan, sakatlık olarak nitelendirilen ve dışarıya bırakılması uygun görülmeyen hayvanların bakımlarını biz burada gerçekleştiriyoruz. Peki şimdi merkezimiz çok önemli bir merkez. Hayvanlarımız için çok önemli. Bu merkezde hayvanları tedavi etmek için hangi olanaklara sahibiz? Şimdi bu merkezde biz hayvanların tedavisini önce şöyle söyleyeyim. Zaten merkezimizin isminde de anlaşılıyor. Bakım, tedavi ve rehabilitasyon merkezi. Bakım olarak sokak hayvanlarımızın mevsimsel olarak aşılarını yapıyoruz. İç dış parazitlerini, kudasisini yapıyoruz. Tırnaklarının kesimini gerçekleştiriyoruz. Tüylerinin kesimini gerçekleştiriyoruz. Tedavi kısmında da zaten aklınıza gelebilecek her türlü tedavi yöntemini burada uyguluyoruz. Acil müdahaleler, operasyonel faaliyetler, postoperatif faaliyetlerin hepsi bizde gerçekleşiyor. Neredeyse her gün burada biz kısırlaştırma operasyonu yapıyoruz, amputasyon operasyonları yapıyoruz, kırık çıkık operasyonları yapıyoruz, tümör operasyonları yapıyoruz. Aslında rehabilitasyon merkezlerinin çoğunda yapılmayan faaliyetlerin bir kısmını biz burada profesyonel seviyede gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Diğer taraftan da tabii ki belli zamanlarda saldırganlıkla bize gelen hayvanlarımızın da burada rehabilitasyon işlemini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra da aldığımız hayvanları yasa gereği alındığı noktalara tekrardan bırakıyoruz. Peki yaptığınız hizmet çok değerli. Halkın bakış açısı size nasıl? Şimdi şöyle söyleyelim, aslında Büyükçekmece'de yaşayan, Büyükçekmece'de bulunan hayvanlar çok şanslı. Öncelikle çok büyük bir hayvansever kitlemiz var ve bizim hayvanlara ulaşmamızı kolaylaştırıyorlar. Çünkü takdir edersiniz ki 24 tane ilçemiz var ve hepsine, bütün sokaklarına tek tek bizim görme imkanımız yok. Duyarlı vatandaşlarımız oradaki hayvanların ihtiyaçlarını fark ettikleri anda belediyemize ait 444 0340 çözüm merkezinde kayıt oluşturuyorlar. Dışarıda bulunan acil müdahale ekibimiz anında olaya müdahalede bulunuyor. Tedavi ihtiyacı olan hayvanlarımızın yerinde tedavi yapılabiliyorsa yerinde tedaviyi aşan durumlarda da merkezimize getirip tedavisini yapıyoruz. Burada birinci şansımız büyük bir hayvansever kitlenin Büyükçekmece'de ikamet ediyor olması. İkinci büyük şansımız merkezimizde çalışan arkadaşlarımızın hepsinin bu işi gerçekten severek ve gönülden yapması. Yani sadece işimiz olduğu için yapmıyoruz bunu. Gerçek manada severek yapıyoruz. Üçüncü ve en büyük şansımız da Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hasan Akgün'ün gerçek manada çok hayvansever belediye başkanı olması ve bize bu konuda her türlü desteği sağlaması. Bu açıdan da çok şanslıyız. Evet, halkın bakış açısı çok önemli. Buraya ziyaretçi olarak gelen kişi sayısı ne kadar acaba? Çok var mı? Yani yıllık ortalama 1000 üzerinde ziyaretçiyi zaten burada ağırlıyoruz. Tabii ki bu dönemsel olarak da farklılık gösteriyor. Özellikle hayvanları koruma haftasında
Bir hafta içerisinde belki de bu sayıya ulaşıyoruz. Çünkü okullarımızdan çok sayıda talep geliyor ve biz bunların hepsini karşılamaya çalışıyoruz. Diğer zamanlarda da cumartesi ve pazar günleri saat 1 ile 4 arası merkezimiz ziyarete açık. İsteyen vatandaşlarımız gelip merkezimizi gezebilir. Buradan hayvanları sahiplenebilirler. Peki gelen vatandaşlar burada neler yapabiliyor? Sahiplendirme yapıyor musunuz mesela? Tabii ki gelen vatandaşlarımız buradan istedikleri bir hayvanı sahiplenebilirler. Bunun için cumartesi pazar günleri 1 ile 4 arası yanlarında kimlikleriyle birlikte buraya gelmeleri bizim için yeterli. Bunun dışında rehabilitasyon merkezimizi gezebilirler. Hayvanlarımızı ziyaret edebilirler. Onlara sevgileriyle destek olabilirler. Onların refahının sağlanmasında değişik küçük katkılarda da bulunabilirler ki zaman zaman gelen vatandaşlarımız buralara kuru köpek maması, kedi maması, yaş mama, bazı vatandaşlarımız köpek kulübesi, su kapları, bu şekilde yardımlarda bulunan vatandaşlarımız da oluyor. Bu şekilde de bir katkıda bulunma imkanları vardır. Bu çok önemli çünkü şimdi hayvanlar aslında bizim en yakın dostlarımız. Belki komşumuzdan bile yakın. Çünkü onlar samimiler. Çünkü onlar dürüstler. Çok o yüzden onlara bizim de bakmamız gerekiyor. Onlara değer vermemiz gerekiyor. Sokakta başıboş ve bakıma ihtiyacı olan hayvanlarımız varsa bunları lütfen ve lütfen mutlaka bu merkeze bildirsinler. Belediyeye telefon açsınlar ve çözüm merkezinden yardım istesinler. Merkezimizde kesinlikle yardımcı olacaklar. Bunu öğrendik. Peki yeterli mi destek halktan? Daha fazlası olabilir mi? Neler yapılabilir başka? Ya aslında bu alan biraz tabii ki her zaman desteğe açık olan bir alan. Şu an için Büyükçekmece'deki vatandaşlarımızın demin de bahsettiğim gibi hayvanlarla ilgili ihtiyaçların geri dönüşü konusunda çok iyi. Yani bu konuda biz onlara çok teşekkür ediyoruz. Gerçek manada bizim en büyük destekçilerimiz zaten onlar. Ama tabii ki dediğim gibi bu konu çok sınırsız bir konu. Hayvanlarımızın ihtiyaçları sınırsız. Ne kadar kısırlaştırma yapsak da, ne kadar biz burada emek versek de maalesef bazı şartlardan dolayı da bir yerden sonra başa dönmek zorunda kalıyoruz. Bunun sebebi de Büyükçekmece İstanbul'un binalaşmada biraz daha yavaş binalaşan ve yeşil alanı çok olan, açık alanı çok olan bir bölge. Bunun da bu açıdan bize bir olumsuz dönüşü var. Açık arazilerde sürekli biz kısırlaştırma faaliyetini gerçekleştiriyoruz. Açık arazilerde her gün besleme faaliyeti gerçekleştiriyoruz. Ancak belli dönemlerde tabii ki isim olarak söylememiz mümkün değil ama değişik belediyelerden, değişik yerlerden hayvanların getirilip bizim bölgemize bıraktığına şahit oluyoruz. Yani özellikle buradan da bu konuda çağrı yapmak istiyorum. Lütfen her belediye kendi sınırları içerisinde bulunan hayvanlarla ilgili gerekli bakım, tedavi, rehabilitasyon işlemlerini yapsınlar. Çünkü bunu yapmak zaten belediyelerin hem kanuni yükümlülüğü hem de insani bir yükümlülük. Bunu yapsınlar, onlar da bizim kadar mutlu olurlar. Şimdi burada verdiğimiz hizmetin içinde aslında çok önemli bir detay var. Bunu biz biliyoruz. Halkımızın da biraz daha detaylı bilmesi için şimdi size soracağım Deniz Bey. Burada yaklaşık 1500 tane köpeğimiz var dedik ve burada daimi olarak kalan kedilerimiz var dedik. Peki şimdi bu kedi ve köpekleri nasıl listeliyoruz? Bunları kayıtları nasıl tutuluyor? Şimdi şöyle, bizim merkezimize gelen bütün hayvanları biz öncelikle mikroçiple kayıt altına alıyoruz. Mikroçip, mercimek büyüklüğünde olan bir mikroçip ve üzerinde sayısal verileri var. Bu merkeze girdikten sonra hayvana deri altı enjekte yaptığımız bir küçük bir işlem. Hayvana kesinlikle hiçbir zararı yok ve bu mikroçip sayesinde biz bu hayvanın bilgisayar sistemine kaydını yapıyoruz. Hayvanı tedavisini bitirdikten sonra sahaya bıraktık. Belli bir süre sonra tekrardan bize geldi. Biz yine girişte mikroçipini okutarak sistem üzerinden kontrolünü sağlayabiliyoruz. Bu şekilde bu hayvan daha önce bize kaç defa geldi, hangi operasyonel faaliyetleri geçirdi, hangi tedavileri gördü ve bu bize çok büyük bir veri sağlıyor. Bunun dışında da tabii ki mikroçip uygulamak çok önemli. Mikroçip uygulandıktan sonra hem bizim sistemimize hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sistemine hem de Orman Bakanlığı'nın sistemine işlendiği için aslında oradaki hayvanın Büyükçekmece Belediyesi sınırlarında yaşayan bir hayvan olduğunu daha sonra bir yerde bulan vatandaş bu şekilde öğrenebilir. O yüzden hayvanları mikroçiple kimliklendirme işlemi gerçek manada bizim için önem taşıyor. Şimdi halkımız buraya köpekleri ve kedileri de sahiplenmek için geliyor. Evet. Peki sahiplenme sonrasında siz onların takibini yapıyor musunuz tekrar? Sahiplendirme sonrasında Büyükçekmece ilçe sınırları dahilinde ikamet eden vatandaşlarımızın
Bu hayvana iyi bakıp bakmadıkları konusunda biz zaman zaman bazı şeyler yapıyoruz, kontroller yapıyoruz. Tabii ki bu iş yoğunluğuna göre her sahiplendiğimiz hayvanınkini tabii ki yapamıyoruz ama genel manada yetişebildiğimiz imkanda bunları yapmaya çalışıyoruz. Deniz Aygün, size çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu bilgiler için. Çok değerli bir iş yapıyorsunuz, çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Hayvan dostlarımıza çok iyi bakmanız dileğiyle Çok bizim teşekkür programımıza ederiz. katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz ve şuradan da bir çağrı yapıyoruz herkese. Sokak hayvanları bizim gerçek dostlarımız. Bütün hayvanların yaşam hakkı var. Hepsine saygı duyalım. Sokak hayvanları konusunda daha da hassas olmalarını diliyorum ve her zamanki sloganımızı söylüyorum. Satın alma, sahiplen. Evet. Sayın seyirciler, ben de tekrar etmek istiyorum. Satın alma, sahiplen. Çünkü onlar çok dürüstler. Onlar asıl dostlarımız. Onlara iyi bakalım.